dyma ni'n Parc Caia, dwi'n gynghorydd dros yr ardal yma, a mae Cari Hap yn, yn gynghorydd dros yr ardal yma. Da ni wedi cael cefnogaeth gwych yma hyd yma. Mae'n syfdanol faint o bobl llafur sydd wedi troi allan a deud, da chi'n mynd i gael yn bleidlaisu tro yma. Ac oedd nhw'n rhonc, yn llafur rhonc trwy'r weitha. Wedyn dwi'n obeithiol iawn bod ni'n mynd i gael pleidlais da iawn yma yn Parc Caia, sef y stad Tai Cynnar.